Dilolostro YouTube channel. Laha hi le xigodini. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela. Hi bombisa ririmi rerhu. A redzi eka lava nga na timbilu ta ku bava ku hundza biriviri ku hlaya ka xin'wana xiyimbeleri. Loko ho languta yindlu ya murhangaphandha leya swithedzi kumbexani yo khandziyana, ku na ku cinca swinene. A hi khale ngopfu ha ku vona swithombe leswi swi karhi swi jikajika laha hi nga vona yindlu ya murhangaphandha se yi pendiwe hi pende ya muhlovo wun'wanyana. Na le ka xithombe lexiwani mi ta swi vona leswaku ri muhlovo lowu se wu nga tirhisiwa a ka ha ri wona lowu hi nga vona wona eku sunguleni, leswi vulaka leswaku ri swa karhi swa famba kumbexani yindlu ya karhi ku ya emahlweni va karhi va yi antswisa swinene. Naswona loko hi languta yindlu leyiwani yi xongile swinene, hi va bela mandla murhangaphandha, hi ri hoyohoyo eka vona mintirho leyinene leyi va nga ku yi endleni. Naswona swa tikomba leswaku ri a ko va ndhuma ya ndlala, naswona a va julukeli mahala. Leswi leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina, hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya Gagasi.